Rides ka na naman, Joel. Ay, nako. Uy, palaban nyo na. Wag papatol. Relax lang kayo ni Sir Miko, ha? Uy, palaban na naman, Mio. Tumatlo pa nga, PCX palaban din. Oh, chill lang, Joel, ha? Chill, relax. Yaka dyan, part. Tagilid ka dyan. Kulit mo. Kulit nito. Di alam saan pupunta. Tagilid ka dyan. Payuko-yuko pa to. Sarap dagukan. Tagilid ka dyan, part. Uy, palaban din. Oh ha? Kulit nyo. PCX, tagilid din, oh. Palaban, oh. Palag-palag to. Bayabas ako, eh. Tara, sige, pakita mo kung sino ka. Tenten. Sige, tsatsagain kita. Walang bitawan ng silinyador. Membreno ka rin yan. O, diba? Eto na ako, malapit na ako. Tatagusin na kita. Huwag ka lang mamembreno. Alam ko, malakas yung motor mo. Dyan, part, kulit mo. Dabas pa tuhod, oh. Diretso naman. Nice ride, sir. Ingat and stay palaban. Night, peace.